Հիմա ես քու հիւրերդ, որ հոս կու գան, կը տեսնամ ամէնը մտաւորական, սրբազան, ուսուցիչ, ամէնուն հայերէնը շատ խաշուած, ես ատչափ խաշուած հայերէն չունիմ։ Ես իմ ասպարէզիս մէջ մտնալով ըսեմ, մեր հայկական խոհանոցը չմոռնանք։ Արդէն հայկական խոհանոցով մեր մշակոյթը կրնանք պահել։ Օրինակի համար ես հիմա իմ վիդեոներս, որ արեւմտահայերէն կը խօսիմ, ամէն քոմենթներու մէջ ինծի կ'ըսեն շատերը, որ շատ շնորհակալ ենք, մերսի շատ, որ մենք ձեզի կը հասկնանք։ Անցեալ օր տիկին մը Ամերիկայէն ինծի ըսաւ, ուսուցչուհի է ինքը, ինծի գրեր էր, որ քու վիդեոներդ իմ դասարանի աշակերտներուս արեւմտահայերէն բաժնին մէջը, երբ որ խոհարարական բնա, քու վիդեոդ կը դնենք կոր, որ պզտիկներուն ականջը լեցուի։ Ըսաւ, բայց խնդրեմ, կրնա՞ս աւելի մաքուր հայերէն բառեր օգտագործել։ Մաքուր, այսինքն խաշուած։ Խաշուած աւելի, աւելի խաշուած, ինչպէս, օրինակ, ես սինի քիւֆթէն որ պիտի ասեմ, ափսեայ քիւֆթէ։ Ափսէ ըսէ ըսաւ, պղպեղ ըսէ, չեմ գիտեր, ուրիշ բառ, անանուխ։ Ձաւար ըսէ պուլղուրին տեղը։ Ես ալ գրեցի, որ եթէ այդպէս խօսիմ, արեւելահայերը պիտի չհասկնան ինծի, որովհետեւ ափսէն պնակն է արեւելահայերէնով։ Այո, այո։ Պուլղուրը, հիմա երթամ շուկայ, իրենց ըսեմ, որ ձաւար կ'ուզեմ, ինծի բան, ցորենը պիտի տան, հոստեղը ձաւարը ուրիշ է։ Ճիտապուրի կորկոտը եւ այլն, հա։ Հա, պուլղուրը պուլղուր գիտեն, հոս ա պուլղուր գիտեն։ Այսինքն բառեր կայ, որ ես իմ վիդեոներուս մէջը ուզեմ չուզեմ այդ բառերը պիտի օգտագործեմ։ Այսինքն չես կրնար, շատ խաշուած, տապկուած, եփուած մաքուր հայերէնը կրնամ ըսել, դարչին։ Հիմա ուրեմն կասիա պիտի դնենք մէջը։ Կասիա, լաւ, օքեյ։ Մեր դրացին աղջիկն է Կասիան։ Օրինակ, ազատքեղ։ Երեկ շուկայ գացի, ըսի ազատքեղ ունի՞ք, գերսերը էդի ոռնայ։ Ազատքեղ։ Մաղտանոս, պետրուշկան, օրինակի համար։ Օրինակ։ Անանուխ, նանա։ Այդ բոլորը գեղեցիկ են, իսկապէս, խօսիր ինչպէս կ'ուզես եւ վստահ եմ, որ այդ ուսուցչուհին ալ հիմա որ մեզի դիտէ, պիտի Ես կրցածիս չափ, ձեռքէս եկածին չափ մաքուր, մաքուր, մաքուր հայերէն։ Եկէք մաքուր խօսինք, ուրեմն։ Եկէք մաքուր խօսինք։ Հիմա ես քու հիւրերդ, որ հոս կու գան, կը տեսնամ ամէնը մտաւորական, սրբազան, ուսուցիչ, ամէնուն հայերէնը շատ խաշուած, ես ատչափ խաշուած հայերէն չունիմ։ Շատ լաւ էր։ Ես կերակուրներով աւելի բան եմ։ Այսինքն, սիրտիս խօսքը իրաւ որ պիտի ըսեմ, մեր մշակոյթը միշտ պահենք, ամէն արհեստ, ամէն արուեստ, ըլլայ խոհանոցը, ըլլայ ամէն ինչով, ասչափ հայ մնացինք արդէն աշխարհի մէջ։ Ատ ալ պահենք, պահպանենք։